Prezidente Autoridade RAEOA, Régio da Cruz Salu, la brani hodi kontinua projetu aterru lagoa iha área Masin to'o Numbi iha suku Costa, postu administrativu Pante Makasar, Oekusi RAEOA. Prezidente Autoridade RAEOA, Régio da Cruz Salu mós kontinua hateten, Autoridade RAEOA espresa indiretamente ba kompañia internasionál ne'ebé maka hakarak atu investe hodi aterru lagoa Masin. Maibé povu Atoni la konkorda atu aterru lagoa Masin to'o iha Oebau hamutuk hektares 41. Sin, ita sei tuur hamutuk atu haree tanba kestaun ne'e ne'e rezolusaun, maibé nu'udar ita-nia parseiru estratéjiku sira, ita sei tuur hamutuk, ami espresa ona indiretamente, ba informalmente ba sira katak povu Oekusi, povu ida ne'ebé ke hakarak ita tuur iha meza mak ko'alia. Respeita nafatin ami-nia karakterístika, rai enklave ninian, povu Atoni Oekusi ninian. Ha'u nu'udar Prezidente Autoridade RAEOA la konkorda no la aseita atu aterru lagoa Masin to'o Oebau. Tanba ami Oekusi oan, ami mak hatene nia fundamentalidade no objetivu kona-ba lagoa ne'e. Sin, ita sei tuur hamutuk atu haree tanba kestaun ne'e ne'e rezolusaun, maibé nu'udar ita-nia parseiru estratéjiku sira, ita sei tuur hamutuk, ami espresa ona indiretamente, ba informalmente ba sira katak povu Oekusi, povu ida ne'ebé ke hakarak ita tuur iha meza mak ko'alia. Respeita nafatin ami-nia karakterístika, rai enklave ninian, povu Atoni Oekusi ninian, i ha'u mós hakarak, nu'udar Prezidente Autoridade, hakarak esklarese ne'e, ami la konkorda, no sei la aseita atu aterru lagoa Masin to'o Oebau. Tanba ami Oekusi oan, ami mak hatene nia fundamentalidade no objetivu kona-ba lagoa ne'e, nia funsionamentu ba agroekolójiku, no ba kulturál, sosiál, no mós kona-ba asuntu ekonómikus balu. Maibé hanesan ita-nia parseiru estratéjiku, meza odamatan no meza nakloke nafatin atu tuur hamutuk ita haree katak ba oin, depois rezolusaun ne'e no deklarasaun ne'e, ita hanesan parseiru ida ne'ebé ke mai tanba vontade i autoridade sesante mós ho vontade di'ak atu dezenvolve Oekusi, ba oin ita hotu-hotu tuur hamutuk ko'alia atu identifika, antisipa potensialidade de riskus, nune'e ita bele ba oin ne'e ho dignu ba Estadu no povu Timor-Leste tomak nia dignidade.